Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Aji bi notun ekta video loina ahi ase. Aro ajikali majote moi olop busy ase, to continue video halo napare. Hoilebi apni khan alsi nohoina hapta te moi ekbar ekbar ena hali dia video ke sai dia karne moi bishi khushi paise, bishi thanks etu karne. Aro aji hala la video ke bi enika sai dibi koina moi apni khan ke etu janai di ase. Aro ahole la time te moi para tak try kuro, moi hapta te continue halole. Aro etia ki video loina ase, etu tu video la bithor te pabo, to sai thakibi. Pongji ase etia to, jai na. Etu gate dekhai dibo. Etu gate pra jabole ase. To chaliye. Church to utha la rasta ase etu. Etu church la compound ase. Moi expect kura nai, iman sal church bona piche te iman sal hoi ase aro enika thakibo koina. Etia tak bi bhal hi dikhi ase aro bhal hi lagi ase yate aha. Moi tu disappoint howa nai, apni khan ni kinika lagi ase etu jaga sai na. Detailing ba dekhai dibo. Tahan ki ki yate decorate kuri na ase. Asal to aji to kiba howa karne ki koi. Eku enia Christmas nohile to dusra eku program nathaka ba decoration iman nai. Hoilebi khali ase sabole tu. Aro apni khan ke dekhai dibo. Mary la statue etu eman cute pra banai na ase. Sabi, angel khan bi chutu chutu. सुबह में अच्छा था मौसम, अभी अचानक क्या हो गया पता नहीं, आसमान काला सा हो गया। I hope बारिश ना हो। और मैं जा रहा हूँ मेरा प्यारा सा यीशु का सामने। Divine Mercy. ये हमारा जीसस है। Apni khan ke etu jaga kinika lagi ase? Aro moi record kura video stability ase na nai, apni khan kobo pare comment section te. Aro kunba jaga te na pongji na thakile apni khan moi ke correction kuri dibi koina etu bi janai di ase. और ऊपर से nature का नज़ारा ऐसा कुछ दिखता है। आप लोग को कैसा लगा? Chalo, etia toh niche la park dekhai dibo. Ahibi. Bishi sal hoise. Maybe maintenance tu thik ase, etia tak iman sal hoise hoile bi color ki khan tu notun nisna sapha saphi ase. Wall crack wala ase. Asol tu itu area te tu photo aro video ki khan nalobi koina ase, hoile bi etia moi jun olop joldi morning te ahina manu jama na kura agete video ki khan joldi joldi loi lo koina loi na ase. Asol tu yate pray ki khan kuri etu karne etu area tu silent te rakhibi koina banai na ase etu. Aro Aro chalo, dusra dikhata hoon. Etu gate entrance bi ase aro exit bi yate thake. Etu gate etu karne banai ase. Aro age te dekha laga, opor para dekha laga statue etu ase. Etu bi etu compound la hissa ase. Aji la video iman te khatam kuribo. Aro moi biswas kuri ase apni khan bhal para sai loise koina. Aro next time bi enika bhal bhal jaga loina ahibo. Bishi khushi paise, bishi thanks, full tak sai dia karne. Aro subscribe na kuri na thaka khan subscribe kuri dibi, share kuribi, like kuribi. Ena hoina moi la channel te support kuri dibi koina moi request kuri ase. To dusra video te log pabo. Bye bye.